Hello sa lahat ng mga subscribers ng NYGC Blind Drama at sa mga bagong nag-subscribe sa amin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Sana ay mapasaya namin kayo at patuloy lang sa pakikinig sa aming mga audio drama. At ngayon po, ating pakinggan ang aming programa sa radyo doon sa Sagay City, ang Kuskus Balungos. Good morning! We play all your favorites. Hot hits. Turn it up. Hit radio. We play the hits all around the world. ASFM Basta ASFM ato nini. 106.9. 106.9 ASFM, The Community Radio. Ikaw bala ang nasubuan? Tungod sa mga problema nga nagalikop sa imong kaisipan? Magpamati sa programa nga magahatag sa imo sang kalingawan kag kasadya. Sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. Sa ASFM aton ini pamati na. Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos. Sa NYGC Blind Drama. Sa ASFM gaupod kay Papa Mel kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Magpamati na. Wala magsadya ka. Sa barangay namon may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Sige sila magkaupo. Hello. Good day na naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton mga suki sa kahanginan. Welcome na kamo sa aton yung programa. Kuskus Balungos. Kaupod naman si Miss Catherine. Kag ako naman si Papa Mel. Welcome na kamo sa aton nga pagpangalagad. Kag pagpabati sa inyo sang aton nga mga diskusyon kag mga drama diri sa aton nga programa. Siyempre ginaupdan kita sang bugos nga puwersa sang NYGC. Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa. Aton audio-vision editor, Romel T. Pineda. Kaupod man sanday Peter Gabrina kag Rayjan Domingo. Kag syempre upod man ang bilog nga puwersa sang ASFM 106.9 sa Sagay City. Kag syempre ginapangunahan nina sang aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Kag ang aton nga program director, DJ White Rose. Upod naton diri sa technical side si Ka-AS Noel Bugna. Syempre, ari nang ginahulat-hulat sang tanan. Kita lang anay guro ba ilandas lang nga duwa ah. Mga kig na sila karon. Ari na sila ni Lolo Miloy. Kag Lolo Ilyong. Pasok! Pupod, bisag Pare Miloy, kamusta ang imong aga? Good morning! Good morning, Preyong. Okay lang man ang akong aga nangin masadya. Tugod ari naman kita sa bag-o naman nga adlaw sa aton programa. Kuskus Balungos. Hindi gid magkalipat sa pagbugtaw sa aga. Pasalamat gid. Kag siyempre, hindi tanan nga tao nakabugtaw. Ikaw yan nakabugtaw. Swerte kagid ya. Amo ning pinakadako nga regalo sa aton Pare Miloy sang aton nga Ginoo. Pare Miloy ka nga nakabugtaw kita sa sini nga aga kag may hangin kita nga ginahaklo. Pare Pero Miloy. napisaran mo ba? Nga ano? Inang hambal mo ngayon as puno, pero mi mo nagsulit. Nga man? Ligan pa program ta mo na parbigyan hambal mo. Siyempre Pare Miloy. Dapat lain naman. Ano naman? Be. Magpasalamat kita, Preyong. Tungod ikaw wala na nakabugtaw subunga aga. Hindi Buno yung dabaldahon mo kuya ha? Ay, Pero sa ato ni Matag Palamati, welcome sa kilid, siyang dalan, sa kapihan, sa merkado, sa barbershop, kag sa diin man nga mga malabutan sa aton pagpangalagad, sa mga massage clinic, sa mga blind massage. Thank you gid sa inyo pagpamati kag pagsuporta sa tanan nga mga kabulagan kag mga persons with disability, Pare Miloy.
pasalamatan ta na sila kay grabe man ang ilang nga support sa aton. Kag ang aton yung mga bag-o nga subscriber sa aton nga YouTube channel. Eh syempre pare Miloy, may mga dutay kita nga diskusyonan. Partibla sa hambal nila kuno pare Miloy nga ang mag-friends kuno pwede mangin sila. Pero kung nangin sila kag mag-break, hindi na kuno pwede mangin friends ang mag-ex. Ay, di na ko Kapati yan. ka. Hindi na ko na. Nga man, Da proses na karon lagi balikan mo pa ang mga bagay nga ging plagihan mo na. hindi man na pare Miloy. Kaya nga, mas nangin close ka mo gani, sa amo na nga pamaagi, dira nyo matakos nga mayuhay mga kamo gihapon gali nga duwa. Kay tungod nga sing una nagpalanggaanay man kamo anay kay nag-break na kamo. Kalintan nyo na lang ang inyo kahapon, di ba? Kahapon na mo naglain gani kay may kahapon kamo super close kamo. O sa bagay, may punto ka na. Pero kung sa ako ng Premiloy, okay lang niya mangin friends ang mag-ex. Oo, okay lang na iya. Di kung kisa gani, kung mag-ex ka mo, madumduman yung inyo nakaligad o ga, hambal ka lang siya nga. Wow, dumduman mo to siyang una. Oo, gusto mo ko balikan na. Muna tayo ng index na. Di ba wala ko wala para sa bana. O, Sampol, ikaw lagi ang may wala asawa, siya may bana na siya. ate amo nang ginasiling nga guro, gahandom ka pamantani nga, muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Diba? Sabagay, kung ako lang guro pasultan, Premiloy, ako yung friends kami sa ako ni ex mo. Oo. Si Tintin, ex ko na. Ha? Friends kami na iya, ako sa subong. Opisyal ha, o ginanaw siya gito ha. Oo. Ati, buslingon may bago ko subong. Oh, ano yung mo tong opinion nga? Diri kayo nagpupos sa akon. Ako opinion ko siya na, hindi kanya pwede kalain ilang taon dyan ang ex mo, friend mo. Oh, nga ban. Okay ba, sa una ya, halin mga mukadaan sa friends, may with benefits ka mo. Naging ka mo na yun, so nagbulagay ka mo. Pagkabulagay nyo, kanakitaan nyo, mula na pinsaryo. Ay, ako. May punto ka na, Premiloy. Oo. Kahit isang una, ang akon to nga ex. Asa lang kami sa cellphone, yadwa, pero mahambal ko yung Premiloy, buot ito yung ako ni ex. Mayo to yung babae, Premiloy. Buo to siyang arap pa siya. Oo, asa subong buot pila siya gyapon kag mayuhay kami niya nga duha Premiloy. Ang balya gani, siyang kami pa kuno nga duha. Way kami nga nagkit-anay. Sige, biyahan mo siya. Anong mahambal mo si ni Premiloy? Anong mahambal? Grabe gina corner mo gid ko Premiloy mga kay-IS mga kanay siya ga. Depende na bala niya sa inyo kung balikan yung inyong ex o kung sapakon yung inyong ex. Hindi niya pagsapa ka. Wait, Black diba, mo, black. Magsugat anay ka mo sa dalan, may nakaligad ka mo, Ang palangga mo bangka, na sa una. Tulpi ka lang mambal sa dalan nga. Slip! Slip! Warte ba? Uy, pero kung kaisa bala, may ara ba na bala kung kaisa nga komparasyon, o hindi nyo na paghimuon na nga Ano, kung kaisa bala, may asawa ka na, tapos away ka mo permisi mo asawa, daw madumduman mo, bo, mayo pa tong ex ko, hindi niya mo niya kasuplada. Mayo pa tong ex ko, hindi niya mo niya kasuplado. Bong bana ko, dutay tingki lang mangakig. Asawa ko, dutay tingki lang manguyaw-yaw. Nung ex ko to sa una, siyang nangin kami, pamayo to sa iya. Ati ko na mo, kinalagin na balikan ng ex. Depende guro sa ex. Pero sa bagay kung may pareho na kamo nga pangabuhi Premiloy, hindi nyo pagubang pangabuhi nyo tungod lang kayo mag-ex ka mga duha. Ate. Eh nakita nyo halimbawa bi ikaw binagaan to sa luyo sa imong partner subong. Siya do nabudlayan man to siya partner. Ti okay man na siya mo Premiloy. Pabor ka man nga magsiling ang imong ex nga ti. Hindi ta pagpadayonon tong aton nga kahapon sa una. Ati maliwat naman siya eh. Ano? Hampang ka man baga. Pero kabudlay Premiloy no. Kung ex mo, kag hasta subong siya gyapon palangga mo. Kaya may nabatian ko sina nga tao Premiloy. Nya, ano ba kay nagpadali-dali ko pangasawa mo. Kani kung wala ko nagpangasawa dahil way ko nag-antos ang subong sini. Kaya kung wala ko tayo ng pangasawa, subong nagkita ay kita, subong kita pa tani kadua. Oo. Ano ba kay sa Na? una? Way ta communication mong nagadto ko to gani sa lugar niyo wala ka na to. Ti anay subong, nakita anay ta may asawa na ko ti nano. Hindi ta pwede padayonon eh. So mag-away ka ba doon? Balka lang nga sa palangga mong asawa nga, ginpikot mo lang ako. Hindi ko tani kita, pero ginpikot mo ako. Aba, pero lalaway mo, gagsik ni sa akon. Hindi ka magkabalaka, kaya daw wala man nagagsit kape mo ah. Wala, ilan ko gagsit kape mo, kaya daw mga kikagit. Pero amo na kung kaysa Premiloy, no? Kabudlay tuod nga ang ex mo, plangga mo gidyas na subong sa Japon. Storya nga nakakatawa.
Basta pwede man na guro Premiloy kay di ba may kanta man gani si Bugoy nga. Ano? Pwede bang ako na lang ulit? May backup singer rin ba? Balan mo ang backup on the spot siya. Pwede edit ha? O, pwede ba? Pagkanta, halimbawa, pwede bang ako na lang ulit? Ara na yun ba? Oh, diba? Oo. Pwede Bay, doon lang ng ex nyo Hindi nyo na pagbalik yung ex nyo. Kaya kung magbalik pa ka mo sa ex nyo, kung pabinsaro nyo pa na siya, pero minyo ikumparar ang inyo original sa ex nyo. Among ginahigugma. Kaya may ara gin man niya Premiloy nga sang una nami inyo relasyon, naguba lang siya kung ano man nga mga bagay, may nagpugong abi nga pamilya, O, kung tapos bagay- nakapangasawa, kaya lain ko nakapamana, kaya lain. Dito mo yung makita nga, kung gin pakigbato ko lang kutani ang ex ko, tani, why na ko nag-antos subong. Katugod, daging pangayo kaya sa ex mo way ginatag, biyaan mo siya. Ano, nakakita ka sa babae nga naging original mo sa mga kasi way kapakapangayo, gadaho na. Naamo na po kayo siya. Kaya arabi nga mga babae nga, hindi gin man niya sila nga madali-dali mo bong. Sala na sa mga ex. Laban. Huwag sila kapasugot tayo. Sino gusto sa balik-balikat? Pero kung ako ang ex mo, mag-amo ka na Premiloy, pasalamat ko gani nga, maayo kay temprano pa lang nakilala ko na ikaw. Hindi ka gali bagay sa ako nga mangin baan ako tuod amo lang nang ginalagas mo. Lawas ko lang. Lawas? Oo. Ay, nako. Muna ang uso subong. Lawas ang nalagas. Na, realidad na mga kanay siya ga. Amo na ka pang problema sila sa ulihi kati pugis ng lawas. Ina ba lang siyang dalaga pa, do ka gwapa, ka sexy, siyempre kay napamana na ka, nagtambok na, abaw hindi ka na. Gintustos mo na masyado. Pero ako bla, pero ako bla Premiloy, gusto ko ya kung ako makapangasawa, mangasawa ko siyang medyo tambok-tambokon na babae kay namin na yan. Eh? Oo. Kaya nga, kung wala kami akalanunon, Premiloy, dugay siya magdiwang. Tigala ko ba ng ex mo tambok kay? Shout out lang na, no? Sa nato na tagpalabati sa Iloilo. Shout out na sa ex ni Prelio. Oo, na. Tambok. Pirnipensyon sa niya asa. Pwede ka laman kambal sa tatay siyang imo nga ginapangaloyagan. Nong, kaya ko ni buyo ng bata mo ah. Niwang lang galing. Agil ilon. Sobra ka naman. Mambal guro si tatay abaw ginano mo ning bata. Kung man do gipatamaan mo na niya. Usilin guro ba? Amo na nga kung may palangga ka mo. Dala na lang ka mo guro tutok ah. Hindi na lang ka mong balik sa ex nyo. Sana doon na iya. Kay arang ex nyo nga mayo. Galis, lan nyo sa glaed. Oo. Tapos sinulsulan nyo man lang. Oh. Pero kung tunto tong ex mo Premiloy, ka makakita ka sang nami man nga para sa imo. Makambal ka man sa pinsar mo nga, abaw mayo lang kay ginbayaan ko sa ba. Kung wala tani ako ng ganto subong ko. Galing ex mo, gambal balang ex mo nga minayidunan mo siya nga namin ng lalaki. Bar si mo, may lang ganun, ibagbayo na siya una ba? Dayo na kami, nagantos ko ako. Patas-patas na do. Patas-patas lang. Sinulong iyong kagsi. Ginobra sa Ginoo ang kalibutan nga patas-patas. Yes. Kung may malain, may mayo. Yes, oo. Kung natupa kaya sa malain, Swerte mo? Hindi man malas ko. mo eh. Muna nga imuon yung tanan kung narasin yung babae nga pinalangga nyo. Amo na gani Premiloy nga kun ako, ang palangga ko ya. Gusto ko hindi gid na mabunggo. Kaya basi mabunggo bala ma-realize siya. Dai, na muning gipili ko. Hindi ka magkabalaka kaya ang pagpalangga isimo among magadulom sa iya relasyon. Mahambal siya nga amo ni palangga ko para mambal ang iyang relasyon nga hindi inaabo. Amo gid iya gipili mo kay palangga mo siya. Yes. Di Kung ba? kaisa Premiloy ang pagpalangga mo nang nagabulag sa tao. Oo. Nga hindi mo makita kung ano siya kalain, kung ano siya katunto. Kay kung kaisang makita mo ang maayo lang ginahimo sa imo. Habal ako do ang pagpalangga ko do nagahimo sa imo nga ang pagpalangga ko do bulag. Oh, Sala na iya. Ang pagpalangga mo ya mong nagbulag sa imo. na. Hindi na iya kay ang pagpalangga bulag. Yes. Kuya ginhimo sa Ginoong love is blind. Oo. Oh, you choose to be blind. Oo, kay love mo siya. Love mo siya. Oo. Gusto mo mangin bulag. Kaya nga hindi mo gusto nga batuno Kita. ng kamatuuran. Natunto siya. Kita mo gud nga tunto siya. Oo, muna nga ginabulag ka sa pagpalangga mo. Amo na mag-break sila Premiloy, mambal sa dayon nga. Baw, amo nagali katuntong ako naging pili. Baw, mayo lang gid. Mayo lang gid. Ate guro kung do ka breakon mo na sa nubya mo, muna nang pagtukar sa kanta mo nga, open the eyes of my heart, Lord. Da. Oo, no? Sige lang ah. Amo gid na Premiloy. Sa ato na mga tagpalamati, amo na sa dutay nato nga duro diskusyon.
Kay para makahatag man kita sang gamay nga opinion sa ato ni mga tagpalamati sa kung ano man nga relasyon ninyo subong. Kung palangga ka, palanggaaman. Oh. Kung daw pamatyagan mo nga daw hindi kaya palangga, bayae. Bayae. Hindi na pag ipakanto sa kay senator. Oo. Kay iti, bisa magbalikay ka muna. Bumunag yapo na. Pabor ka man na Premiloy nga kung may maghimo gani siyang kalainan sa inyong relasyon. Ipaatubang nyo to dayon ka senador. Kaya pagwa sa TV to, kag magpasikat ka mo to. Tapos na-reconcile ka mo. Oo. Sa time nga, sige na ka. Balsa ka, hindi ko Mambal ka daw nga. Isugid ka karo ka senator. Na, May kasunduan to pala kay senator ha. na, kaga matabo sina, kaan ka mo kwarta ni senador. Si senator ang nagbayad sa aton hotel. Na, Si senator ang nagpalagaw sa ato tapos hindi ko kapusuktan. oo. Na, amo na. Ike siyempre, amo na bing dalangpan kuno dayon sa mga tao nga ginadaog-daog, Premiloy. Himuon niya pa na blackmail. Oo nga man. Paisahon mo ko kung kasuhuntan lang na di ba? Ay, nako, damo Pilitan ka lang. Oo. Basta ang importante, ang pagpalangga ipaluntad sa isa kag isa. Ano man ang klase nga kabudlayan sa aton pangabuhi sa pagmahal subong sang gasolina, ang sige nga gira sa Middle East. Ang importante bakod kamo gyapon nga nagapalanggaanay kay wala sang nagalumpat nga gugma sa balay kun matuod-tuod nga nagkahigugmaanay. Kag tandaan nyo ganun permi ko ginhambal ha. Sulit lang sa pagtuod Ang tanan kabutang may istoryahan na. Kung wala na nagrestorya, kaya inaway na kamo perme kag nagalainay na buot, do wala na kalinungan ng relasyon nyo, simple lang sa bas na, hindi niya nakamus na palangga. Kung daw hindi mo na maintindihan, hindi yan nakanapalangga. Importante kami sa ESFM 106.9 kag NYGC Blind Drama, palangga namon kamo. Tanan nga mga tagpalamati nga nagapamati subong, palangga namon kamo, no? Siyempre, ari na, music tabla na Premiloy para ma-relax ta. Kay dugay-dugay pabati na nato ng aton nga drama, NYGC Joke Time Drama. Okay. ASFM. Ang balyagan saan kami pa kuno nga duwa? Why kami ang nagkitanay? Sige, Pero biyahan mo siya. anong mahambal mo si ni Premiloy? Kapag ang araw ko'y mabigat ang dala, problema sa buhay parang di na mawala. Ngunit pag pinakinggan ko ang inyong drama, Pagpalangga mo mong nagbulag si mo. unting napapawi ang lungkot sa dibdib ko. Paisahon mo ko kung kasuhuntan lang Sa YouTube channel na NYGC aking natagpuan mga kwentong puno ng saya at tawanan. Comedy na drama na nagbibigay sigla. Kahit pagod ang isip, napapangiti ako bigla. Salamat Lolo Elyong, salamat Lolo Milo, sa mga kwento ninyong nagbibigay aliw. Kapag ako'y nalulungkot at naiyak na sa hapis, boses nyo ang himig na mahigpit na yumayakap sa'kin. Salamat Lolo Elio, salamat Lolo Miloy. At ikaw na po, kinalagil na balikan ng ex. Depende guro sa ex. Parang kapitbahay lang na laging nandyan. Ang tanan kabutang may istoryahan na. Kasalo sa merenda, kape't tinapay sa umaga. Habang nagkukwento kayo sa harap ng kamera, parang nandito rin kayo sa loob ng aking sala. Salamat Lolo Elyong, salamat Lolo Milo, sa mga kwento
tanan nga mga tagpalamati nga nagapamati subong palangga namon kamo. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Sa barangay namong may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Hindi sila Okay, Parmiloy, antis ang tanan. Ha? Ginapahibalo nato ng aton mga pinalangga nga mga kanay siyaga kag mga ka-IS. Kung nagapalanakit ang lawas, anong dapat nga himuon, Parmiloy? Ipamasahe. Kung nagapalanakit ang ulo, Ipamasahe. kung nagasakit ang likod, Ipamasahe. nagaalay ang balikawang, Ipamasahe. nagapalamanol ang tiil kag kamot, Ipamasahe. Oh. Kung kulang ka sa tinulugan, ipamasahe. Amo nang pinakanami da. Siyempre, Parmiloy, diin kita dapat magpamasahe. sa pinakamalapit ka masahiyan sa inyong mga lugar. Abaw. Siyempre, kung diri ka sa Kabankalan, pwede ka diri makakadto sa... Lower ground floor, Gaisano Mall, Kabankalan City. Wow! Kag siyempre, anong dapat pangitaon nga masahian? Ang Syra Blind Massage. Abaw, Ayos. korte. Siyempre, ara diri ang aton yung mga masahista, sila ni Maki Paloma, Terebel Paloma, kag ang gwapo honda nga si Mister. Ha? Agwap- Apo ko bla? Si Romel Pineda. Abaw! Ari man diri si Toto Emilio Magbanwa. Ngakon man nga apo. Sobrang Kag- gwapo na. Grabe ka naman. Ari man diri ang pinakagwapa. Naton nga receptionist si Hana Ariola. Abaw. Gayom-yom, gid sa dayon Parmiloyo. problema pa ang kalipat. Siyempre, ari man diri ang unique massage. Purok paglaom barangay Bato. Ara dira si Kuya Hil Andan sa unique massage Parmiloy. Kadyo inyo lang. Kag magpamasahe. Siyempre, pwede man kamo diri makatawag sa ASFM. O kon makatext kay Kuya Hil Andan o kon mag-message kay DJ White Rose. Pwede gid ka mo maka-inquire sa aton sa 0951-6069-696, 0951-6069-696 para sa dugang nga impormasyon mga ka-IS. Unique massage sa Sagay kag Syra Blind Massage sa Kabankalan. Di ginahambal. Wala gid Ano man ang panahon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom among magapabakod sa aton tagipuson. Why nagid kita sang panahon Parmiloy? Aha. Diri na lang gid kutob ang aton nga pagpangalaga diri sa inyo paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa, Audiovision Editor Mr. Romel T. Pineda, ariman si Toto Rejan Domingo kag Peter Gabrina. Kag upo diri ang aton bugos man nga puwersa sang 106.9 ASFM nga ginapangunahan sang aton gwapohon nga station manager Kuya Hil Andan kag sang aton program director DJ White Rose. Kag ang aton nga kaupo diri sa technical side si paring Noel Bugna. Aba, sabay-sabay. Kag siyempre, dason si Mana, kit anay naman kita diri sa inyo ginasaligan, ginapamatian nga programa, ang Kuskus Balungos. Ako gali, si Lolo nyo Miloy. Kag ako naman, si Lolo ninyo Ilyong, kaupod kay Miss Catherine, kag Papa Mel. Madamo gid nga salamat. Bye-bye! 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 ASFM, ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend always with you.